Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave ta hedi neli asap sovet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Pini abangke, pini video abangke arni kangsamsi pangcheng hedi. Arni kangsam mane pilo, pini Saturday, Saturday osomar atum ta school chuti daprang. Amatsi chuti daprang amatsi di, nelitum pini eson kechormu bonai nangpi ale hedi. Penap ke Sunday mati. Lasi pini Saturday arni kangsamlo. Hala thumbnail along ketok theklong-iklo ke di nanglitum. Pini ta theklong-ikpo hala dak. Lasi kopisi nelitum bonai ma, osomar atum cherap cherap la nanglitum aphan ta nangchi-share pon-ikpo pulo. To tangte nanglangdun-iknon, video abang le pangcheng thu-iklonang. De ante. Hello, jo nelitum habe do jo si do jo. Habe do jo, lipu pang nathu si do. Mane narikol kelepji pi ale he. So narikol theni thethom do la, leppo ahim chobonai pi alo. Non sardun abang lepbomlo jo lake. Lepbomlo, ke ne abangke ako lason aki do do mati di, lason ho lason tidunbompo pulo. Nanglangdun-iknon. Adhok ke heno-et mane kreng-olo mati di. Adhok heno-et ke adhok ke mix and sar lang ya. Lahai ke. Keleppo pulo no. Jo langtha adhok narikol de jo. Thuvang thuvang an jo. Kikri thu-ong lo mati lake. Ingki chovang bo. Kaprek lep thu de na. Ladak pasta bak dopo kelep jo. Anke ladak keheno tinta lo. Non la ko lepbompo jo. Lake papum chen titi ke hek hek amot ta jo. Ekdom papum chen chinghang he pin alo jo. Ladak pangkok vangsi alang ke-en thu-an lo jo. Lep thekpiklo lake, non ta kelep lok jo. Bong paklangpo de. Lake ong than lake hek chen lo lake, lep thekpiklo lake. Hek chen lo jo. Apum longlo. Apum la hek long mati di. Ke non ne ta lason aphu hedi son hekdun-et pu jo. Lason aphu hek-et ni jo, nohole te hedi laru abang hedi ekdom iklunpo. Lasi mane ikri pu ya the. Lasi lason aki-ik abang ti-et ni jo. Jo, kelep ketanglo. La sardun ta apum mesi le ekdom pabong long chen mati panghang he pin. Lasi ta lason thotsi kidunlo jo. Lason aki-ik hek lam ni akelok si do ni jo. Niri sa le. Ke non lahai dolang ako lahai ta lep thu-etpo jo. Cholo. Jo nephan pitong gift nangvanpi pini jo. Diphu pen gift nangvanpi tho jo. Bhari at kilo jo, kabiso li. La nanglitum angno si unboxing koripo, vang-iknon. Oh, jo grinder machine. Hem aban apot abangke di, heno hoi, mane chinghang dak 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 le. Amatsi ako kimi nangvanpi tho jo. Nangvanpi tho mane nesi phadun he. Nephan a-gift lo hedi. Nephan lo, paghor nesi dodo mati. Lasi nephan ne gift lo. Ye brand Usha. Wow. Usha. Aphrang hem apot abang pu keber abang ni mati di. Non lapu ke tovar jat abang le jo. Tovar abang. Price ke jo. Ika dun na dulu. Lahai ke mosola lahai koi pule lage. Suji suba. La aphrang Diphu hem along do poson di. La mini soso jo, apa kam ni. Harsun han so koi pule lalo. Lake ma narikol ka, tin narikol kelep do mati di, narikol ke koi-ipo. Juice. Oh, lake juice abang, juice ke koi-ipo ba. La abang. Dulu, lasi, hala. Lake jo langtha juice ke koi-ipo abang labang di, ake the abang, ake. Labang ke, amo itum narikol kelep do mati di. La nongve narikol koi-ipo lapen demo nanglangdun di non. Opening phitpo. Laso lo, ta ke jata lo. Khali. Khali ni. Ane. Lason kele pangtak ni ne yo, dihun pu paklang na teri. Nangri pen. Ada pu pharoi ne. Lason kele pangtak ni ne yo. Ote grinder along jangje dei mati di. Lo dolang kelep ni yo. Ne ke kelepdun apor avedetlo jo. Jo la kapani ama hedi kelepdun apor avedetlo. Sardehun nuvet si keleplo. Mo hala laru kabonai abang ke. Hala abang ke ako latum nang-odundelo, hala abang ke ako nelo ke-othu nei. Lata anta thanponbomlo he, kethek ketheklo anta bonaidede titi. Di. Bye, bono Angkur. Dolo ke aban abang lo ya, aban abang ke lason keber ni jat mati ya di. Ladak ke, ladak pot ba heno dak no ho, akap abang. Abang lo hana biam po ho, hala abang bor thu chek po. Lason akam abang hedi, lason akam abang heno dak ho, dak abang hedi, lason ajak abang heno dak. Amatsi labang si nong ke-en thupuk lo ya. Hello everyone. Non abang ke adap aphrang lo, next day lo, mane Sunday he pini ke. Lake non ne nempo keteji pi lo, ini bojar pen vanjalo hedi Saturday arni. Lasi so nempo non adap aphrang arni along ketedunji pi lo. Baidu hem ke hala bojar lagi do do he, ladak lo, theng lo, ajata lo bojar do lo ke. Mal. Hem chini nang bur tha. Ni ha, ma'am hem chinine. Nangtum chini te kedam bu pini ha kana ni he, hadak kana ko tang tha. Hala le phir bhi, itu le bojar dam hole, da hala le bojar mo le soi ko. Lahelo he. Because la kachina dan kari bo. La che de lo building hem he, sabla hem he. Oh. Itu le ta lang bojar mo le. Chamsin lama abi si lo. Narikol lo lake, mane kelep tang he, ne thalo mati narikol kelep tang lo pu. Ne thalo mati di, mane narikol tove ke kekoi apor avedetlo amat, non si kekoi po pu ya lo yo. La tove abang sardehun ekdom lep-et, cham-et, anke alang hai pachiti-et si di lapu bikok lo. Anke non la grinder kimi along koi pe yo. Aban abang hedi jo lason akup hedi. Lason chinghang dak dak det. Lapen ako lason aklong hedi, lason chinghang dak dak lo mane arjiding olo mati di. Amatsi akimi si ke man thulo he. Ke non ne la koi akup lo. Nangtum nang lang do-ik noi. Wah, nangtum narikol laru nangning dok ma dokde ma ning hang comment along nangthan-ik vek hade. Netum ning hang olo. Yon dak thai po. Anke la non koi la kuri yo. Hoi. Te bo ilang ya, ko ko sinang lang. Mane di asap sap si ko ini, do-o ko luplong di tete di pi. Amatsi asap sap sap di kelan an si bi ha. An. Nang tep ulu. Bola kaprek ta ako dak thong thupo. Lason grinder along koi-ip long the di, do-o ke koi, Mane bhurti la plengchen an ke ketoi ke koi ke hedi tete de jing lasi asapso hedi. To neli nangpaklang-ikpo. Samus isi, samus hini, samus kethom. Jo la-an ba hedi ya. Jo. Hala ta inglumle jo kethap hedi. Non te tepte de pu mati di lasi. Ta ne non koipo, nangpaklang-ikpo nangliphan ta. Ko-an ma ketep ketepte hedi. Non dabial mati di ke koipo. Labang ke second time abang lo ho. Jo la-an lo. Tep pamili di. Tep pamili yo. Lasi do-o nang ne ke koipo hedi, asap sap si koi ne. Hello everyone. Non gutei ta tangthal mati di ke koi, non lake mix si pulo non. Sini pen hedi. Dak si mix pulo mane ong-o mati di dak thak thak dak ko bialo. Thak dak ko bang di bason ke thelong si bipo hedi. Dak bang bichen mati. 1 cup. 2 cup. Lapen itu kalu di, 2-3 minute binai ho. Oke, masih bonai po. Hala 5-10 minute bak dolo mati di, kitum ta, ke non la karnu po pulo no. Kerahi hedi lason sapha kerahi si enai ho. Ajat tunte chebon pelok pelak hedi, lason kerahi si enai po. Ke non narikol bang jokpo pulo no. Sini lang pulo ekdom chinir het le. Gas amede ba ekdom pabihek si bonai lo yo. Anke la karnu lo kong ke eri chen elo sapta. Ingvui dunver nangpo. Nolte sekhai mati di. Lason ingvui dun are ne yo. Eri harjak et harjak eh. Narikol. Ke ladak pidunji elaichi. Angnim aphan hedi elaichi pidunji pulo. Toktin, lason, lason phlak dak dak. Ingsek dak dak hedi lason pidunpo, anke dak pidunji la kismis. Dak pidunpo. Non thalang he. Chok. Ingvui dun are nang, note sekhai thek di. Liha. Pila lo elaichi ingsek ela yo, la non jokpo pulo. La kismis, kismis bang pader shot lake jok hedi. La elaichi bang non jok bangpo. Mane adha ghonta bak dolo la karnu tang hedi, mane do-o mane narikol bang pum kep bak do. No adha ghonta bak dolo la kangvui hedi, eri harjak et ano. Mane gas amede bang pabihek ne mati. Jongsi gas ade bang pathe ulup long lake sekhai khai repo lasi amede pabihek pensi kangvui long ye. 1 minute 1 second tangte hedi lason puang se bikok ang nelo nohla tila aklong rap hak po mati. Kangvui lok lo eri ta harjak et lo. Non alomso nanglang bon hedi, pare chepadumpo. Anke chepadum dilang ke. Al sapso nanglang yo, alang dohoi lang. Non la hedi, men pup lo yo. Asap sap ingtang hoi hoi lo, la non dry fruits hedi. Badam ke bedelo lasi la kismis si pidun lo. Ke lata. Penang ani we nangpo. La pum kep narikol laru netum kabonai hedi, a gas amede pabihek pen sita ba ghonta isi bak kenangji. Yo, padum melong ke. La helo jo, narikol laru ke. Netum kitum lo lo na. Ingtang ma jili. Lapen non kabonai ta ketang lo jo. Latum banghini si bonai patang dam lo. Patang dam, patang det lo ba. Non ako ke ingtang o-e lang yo, mo an ke ingtang o pu yo. Ingsam long te ingtang po he. Ingtang lo yo anta. Kismis bidun kok kok lo jo. Bidunde chejok lake nangtum ning hang he. Non narikol laru ta bonai tangthailo mati di. Si pini video abang daksi pajutpo pulo. Nanglitum neli video kelang nangning doklo tangte please pen like, comment nangpi-iknon. Lapen ako subscribe kori atum ta dolang pulote neli channel along damra nanglitum subscribe nangkori-ikvek tha de. Jo lahenlo non bonai bomlo narikol laru ke jo. Dak tot phrong arum si tot thup thap le di. Arum tot thup thaplo neke an chodam rong le ama latum si bonai, Ruthili atum si. Lasi daksi video ingtonpo pulo. Bye.